Happy birthday pa, naot kita nga daghang katuigan mabot siya mo kinabuhi. God bless you always. Ngayong buntag pa, happy birthday, advance. Naot ko nga sa inyong istorya, mayo inyong lawas. Yeah, happy birthday and thank you. Happy birthday pa. Happy 70th birthday. Mingaw namin ni mo. Ayun lang po may nga nakadiha kaya hindi ka magsuot sa libon. Hindi juga kagwanta diha kaya may tari og tungit. Happy birthday pa na pay daghan mahinaot mi nga daghan pang birthday nga maabot nimo. Love you. Hi Manoy, my eldest brother. Happy 70th birthday Manoy. Naot pa untang hatagan kag daghan pang mga katuigan maabot sa imong birthday. Amping always dia Manoy sa Norway. Labi na bugnaw ang panahon dia karon, nag-snow sige. Happy birthday again. Enjoy your birthday. Di Noy, Brad, atong pangayon sa Ginoo nga magampo ta sa Maiglawas lahat pabutong pa sa pila ka tuig itong kinabuhi nga mao ang atong kalipay ang magampo lang kita sa atong panglawas kay magbikila na yung inong tagamay pero gamay lang man. Mong lingaw ari, itong itraman kayo. Kung nakadiri itong it, o kumusta na ka diha? So, may dahan salamat kung sabi, o saktor ba? So, anir ko ito. Manoy, happy birthday. Ikasitinta nimo. Naot nga, natagan ka kapiskay sa lawas. Ug ingon man sa imong mga pamilya. Mura to'y ako Manoy. Happy birthday pa, more birthday to come, and God bless. Happy 70th birthday, Daddy Jose. Wish na po healthy ka o dagang pang birthday ato mas libra o ini ko ang unang kumuha ng kuwanan ang tungit na kayo ini inom. Oh yun. Happy birthday Daddy Jose. Naot nga kuan, likod pag tuhod, kanto pagbuwangan. Kada ini Domingo. Oh, iya ba? Happy birthday now you. Salamat sa nga may naglawas. Ay, puro ba mo? Happy birthday! Happy birthday pa. Thank you for your love, care, and sacrifice for your family. You are our strength and inspiration. Wishing you good health, happiness, and many blessings. I love you pa. Happy birthday pa. Salamat kaayo sa imo ang love, care, and sacrifice sa ako ang pamilya. I wish na tagaan pa ka og taas nga kinabuhi ug maayong panglawas. God bless and enjoy your day. Happy birthday pa. I love you. Amping mo kanunay. Happy birthday. Hinaot nga tagan pa ka og taas pang kinabuhi sa Ginoo, and amping sige. Happy birthday pa. Naot may nga piskay permente imong lawas o enjoy sa imong birthday. Love you. Minano ko ni mo tay ay. I
love you. Fuck you, man. Happy birthday. Happy birthday, Tay. Kaya ang pumudya pero may magkamutanay. Inatunta. Tagaan pagkagdagan katuigan of mayong paglawas. Happy birthday, Tay. Love you, Amping. Happy birthday, Tay. Huh? I love you. Happy birthday to our dearest grandpa. Thank you for your endless love, wisdom, and guidance that always light up our family. You are our inspiration and the source of so many memories. May this year brings you joy, health, and blessings. Bye, Ma. Love you. I love you. Mingon ko nimo. Birthday, Tay. I love you so much. Gimingaw na ko ni mo, Tay. Kadaghan na, Tay. Kamusta ko na. Happy birthday nimo, Uncle Jose. Amping always mo diha. Hayo, happy birthday. I wish nga tagaan ka og piskay nga panglawas og taas ni kinabuhi sa Ginoo para makaubantan nimo ang imong mahal sa kinabuhi. Happy New Year. 20th birthday, Tay. Wish na ko nimo hatagan kag taas nga taas nga katuigan. O may these special days bring you all the love, warmth, and happiness you have shared with others. And also, you are not just getting older, but you become a timeless masterpiece. May this year be filled with a joy, cherish, and moment. Your journey through 7 Decide has been an inspiration to all of us. May this year be filled with a warm, joy, and blessings, and also the good health and happiness. Oh, English ko diha tayo, no? Ari na sag ko dire. Bisaya na sag ko. Dili na ka magsuko-suko na mo tayo. Huwag ka na magagalit sa amin. Kay, butsaan naman may rin napitan. Kantahan di ka gamay tayo. Gamay ka ni. Happy birthday, tatay. Happy birthday, tatay. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, tatay. Happy 70th birthday, tay. Love you. Love you, man. Bye. Hello, happy birthday. Tagal pa tagal. Taas ko pinamuli. Umabot yung mga katuwigan. Happy birthday, 70 years old. Happy birthday, 70 years old. Kung padangato pa tagal katubig na sinong kinabuhi. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Hello, Jose. Birthday mo di ay. Nga happy 70th birthday ha. Pagbinutan, oy. Happy birthday, happy birthday. Ang binirthday yan ako, ah. Okay. Bye-bye, pagbinutan. Bye-bye. Loves you, loves Joe, wanay intro. Happy 70th birthday. More blessings and more birthdays to celebrate. English lang kay naamang ka diya sa gawas. Ako tanim binisayon nakakadire. Okay. Great ko nimo sa imong birthday. Ug ingon man nga ingon nimo Joe Jose Maylon karon birthday man nimo. Basin pa sa ubang pang mga panahon nga katuigan tagaan taglugway ni atong kinabuhi. Okay? Na?